Tere kõigile! Oleme saabunud siia selleks, et testida uut lahedat toodet nimega GoGo Nano. Ja nimelt see toode peaks siis teie riietelt hoidma eemale vee ja igast muud asju. Meil on siin tosse ja kõike muud paremat, et seda asjad siis testida. Võtamegi ette esimese tossu, valame siia vett peale, vaatame, kuidas see käitub. Nagu näete, see on ilma GoGo Nanota, see on täiesti läbimärg. Ja nüüd võtame ette tossu, mis on spreitud üle GoGo Nanoga. Nagu te näete, siia lihtsalt ei jää vesi külge. Pole paha! Kes siia viina pani? Mida? Ja nüüd oleme leidnud endale mannekeeni. Vaatame nüüd. Wow! Amazing! Ja nüüd vaatame, kuidas GoGo Nano töötab grip tape'i peal. Ja viimaseks challenge'iks proovime teha õhu hüdrofoobseks. Nägite vä? Nii võtnudki külge! Uskumatu! Siin kohal saigi meie eksperimentatsioon läbi. GoGo Nano tooted võite leida all olevas descriptionis. Ja nagu alati, pange like, share ja subscribe!